Hallo, hallo. Woo deit et hia met de Breeda un Sestren? Sie mootich? Woo deit et hia bie dän 16. Dach von Fausten un Bäden? Soo, woo deit die daut? Gaunz stoakj, mootich? Jo. Well, eent, woo maun dan noch rät, daut hee dan noch stoakj es. Oba weetst du waut? Em Harn sent wie stoakj. Un waut hia ons opp Ieed es, daut es, wan wie Broot äten, dan woa wie stoakj. Un waut em Himmel es, wan wie em Gloowen äten, dan woa wie stoakj, nä? Amen. Un daut es waut ons fält, nä? Ons fält em Jeist stoakj to woaren. Because de Jeist, waut en ons es, dee es voll. Oba weetst du waut? Wie, ons Fleesch steit em Stich, daut dee nich kaun gaunz voll opp oabeiden, nä? Un derch Fausten un Bäden es een enorm goodet Dinkj. Daut es goot, ekj hop, junt daut uk. Soo, wie vetruen, daut wie woaren bosich verwoats gonen met ons Läwen. 2024, like, woat bloos oppspeeden. Daut doa woat ons Läwen, ons Christenläwen, woat bosich ver dän Dach komen, wäa wie sent en Jesus. Soo, ekj hop, wie sent hia live. Ekj hop, daut schauft aula. Ekj woa hia een kjlien bät nu sennen, bloos wan wäa Comments bieschriewen deit, daut jie daut kjennen. Wie woaren hia om ons een bät wachten, daut jie kjennen hia en de Nenn komen. Schrieft nenn von wua jie sent, aus jie aul sent jesäajent worden derch dit, ooda aus jie eene Froag haben, wie sitt daut, steit wada aula, nich? Wie haben hia soo, wie haben soo, wie haben soo. Okay. Nu sitt et wada soo nich soo wada aun. Weetst du, daut es hia een bät domm, daut hia ons eenjemol nich well soo rajcht schaufen, nich? Oba daut woat noch wada. Okay, sent een poa Stekj sent aul aun. Soo, komt nenn. Jo. Soo, 16 Dach, 16. Dach von Fausten un Bäden. Un weetst du waut, dit es een sea gooda Dach, because wie kjennen seenen, woo wie daut waut hia derchjefieet haben, daut meent soo väl, wie haben somewhat, woo wie kjennen een difference moaken. Un eent, waut mie hia wichtich wia, Matäus 10, Varsch 26 un 27. Waut ekj saj, waut haft dit met Fausten to doonen? Oba ekj well die hia mol een poa Wieed sajen, daut sajcht et dit. Aulsoo fercht junt nich fa dee, wiels doa es nuscht toojedakjt, daut nich woat oppjedakjt woaren, doa es nuscht vestoaken, daut nich woat ver dän Dach komen. Waut ekj junt em Diestren saj, doavon rät biem Dach. Un waut junt em Ua jefuschelt woat, prädicht von Hus en Dach. Weetst du waut ekj hia bloos well sajen, derch Fausten un Bäden, saj ekj eent, daut es, daut du un ekj woaren aule Dinja, waut en ons bennen vestoaken es, wan et Beeset es, weetst du waut, daut woat openboat woaren. Oba lot mie dit sajen, wan et Goodet es, daut woat uk openboat woaren. Soo, doawäajen jrods, ekj well haben, aul daut Schlajchte saul ut mie rut, un wan daut Fia heet worden es, soo aus wie latst aul hauden, dan woaren Schlangen rutkomen. Oba waut jlikj ekj, waut du jistren sätst, du sätst daut Fia jrods, waut doa soo brukt om sikj oppwoamen, un doawäajen kjeem de Schlang rut, krakjt daut Fia jrods, daut de Schlang doot muak. Un daut Fia, waut du un ekj bennen haben, waut ons woat hia openboaren, veleicht daut wie some Dinja noch haben, waut veleicht sent daut generational curses, waut doa bennen sent. Veleicht es daut eene some Jeista, waut von Wut, ooda irjentwaut, waut doa bennen sent. Daut woat rutkomen derch Fausten un Bäden, nä? Kjemt doa irjentwaut rut? Irjentwaut kjemt doa rut, nä? Wan eenjemol dan krakjt dan, dan jeit eena derch schwoare Tieden, dan woat eena opp eemol sajen: "Wow, ekj kaun noch somewhat bennen, waut ekj docht, waut ekj nich haud." Un weetst du waut? Dan opp eemol kjemt daut doa rut, un dan kjenn wie doamet dealen. Un dan, wan wie doa deal met doonen, dan kjenn wie daut destroyen, em Nomen von Jesus, nä? Amen. Daut selwje Fia, waut de Schlang exposed, daut selwje Fia vebrent dee. Halleluja, come on! Soo, doa frei wie ons soo sea too. Soo, waut kaust du sajen? Waut haft de Har die openboat? Waut kaust du sajen? Ekj weet bloos stoakj bliewen un nich oppjäwen. Come on. Eenje Doag feelst du goanich waut sajen, ooda du feelst goanich nu, daut ekj irjentwaut hab, waut ekj hab. Ekj weet, ekj hab daut, hia es daut Dinkj. Soo väl, doa sent emma Doag en ons Läwen, daut wie soo, especially nu em Fausten, eenje Doag dan feelst du fein stoakj, näakjsten Dach, dan motst du emma wada denkjen, hab ekj sie stoakj en Christus. Wiels de Jefeela, dee sent doa, waut nich rajcht sent. Oba wan wie dan vetruen, waut Gott jesajcht haft, es noch emma doa, mie es noch nuscht fuatjestolen. Menschen jleewen emma leicht, wan see ieescht nich feelen kjennen, oh, nu es et wajch, daut es noch goanich wajch. Daut es doa noch aula krakjt, haft de Herr Jesus ons eemol jejäft un dee nemt ons uk nich wajch. Bloos waut ons daut wajchnämen deit, wan wie em Jefeel operating, ooda doano gonen, waut ekj mie feel, ooda doano räden, aus waut mie feel. Wie kjennen nich doano. Wie gonen bie de Woarheit. De Woarheit es still de Woarheit. Aus wie daut feelen ooda nich. Daut es waut wie motten bloos eene faste Entscheidunk moaken. Gloowen es nich een Jefeel. Gloowen es waut ekj nich see, doawäajen jleew ekj. Wiels wan ekj see, dan bruck ekj nich Gloowen haben. Ekj bruck nich jleewen, hia woat een Desch sennen, wan dee es hia. Oba wan hia kjeena wia, dan must ekj Gloowen haben, daut doa eena aunkomt. Come on. Un ekj kaun seenen, de gaunz mieeschte von ons Christen hia un soo, dee läwen nich mea em Gloowen, dee läwen bloos em Seenen. Wan dee waut seenen doonen, dee haben noch nie nich. Dee weeten nich, waut Gloowen es. That's right, because wie doonen doano operaten, aus wie Jelt haben, wie doonen doano operaten, aus wie seenen doonen, wie doonen doano operaten, aus wie Menschen enne Kjoakj haben, wie doonen doano operaten, aus Menschen ons jleewen doonen, wie sent wäa. Weetst du waut, doano aus waut rom ons aunjeit, doano doo wie. Weetst du waut, daut es nich Gloowen. Gloowen es, wie doonen some Dinja, waut wie nich seenen doonen, some Dinja, waut wie noch nich jeseenen haben, daut doo wie oba. Nich soo? Abraham, Abraham. Come on, Abraham. Abraham jleewd, wan nuscht to hopen wia, sajcht daut. Daut sajcht, hee leet nich sienen Ongloowen un Twiewel doamank komen. Hee jleewd, waut de Herr jesajcht haud. Wan wie bloos aun Abraham denkjen, daut wia irjentwaut onmäajlich, oole Gruffasch. Wäa jleeft vondoag, daut oole Gruffasch woaren Babys haben? Jo. Ooda een Baby haben? Kjeena. Because daut kjemt ons nich mol en de Jedanken nenn, wan wie irjentwua en de Greiw hoaje kromme Lied sent. Jo. Wie denkjen nich aun, oh, boolt woaren dee pregnant gonen. No. Du motst 100 Prozent aum Gloowen, waut dee Gloowen, dee deed sikj physisch bewiesen. Because wan see nich jejleeft hauden, haud kjeen Kjint jejäft. Amen, amen. Un dee musten noch em Gloowen sennen, daut wudd waut doonen. Because even Sara, dee lacht doaräwa un dee docht soo, hey, jo, nu es hia mol wada waut. Un weetst du waut? Oba de Herr haud jesajcht, oba hee haud nich bloos jesajcht, Abraham haud Gloowen. Doa wieren twee Dinja. De Herr haud jesajcht un Abraham haud Gloowen. Daut Wuat stemt emma. Gott sien Wuat stemt emma. Oba onse Sied stemt daut. Jo, that's right. Onse Sied, jleew wie, waut Gott jesajcht haft. Un wan wie jleewen, dan kjennen Dinja passieren. Because soo foaken see wie Dinja, Menschen, dee sajen, ekj well een Dach waut Grootet aunfangen. Ooda ekj well een Dach waut Grootet doonen. Un daut hab wie nu aul sea foaken jehieet hia, besonda hia en Mexiko, sent aul fa, ekj jleew, aul de latste Generation haben Menschen aul jeseenen, hia väl waut auntofangen, hia väl waut Grootet to doonen. Oba weetst du waut, emma wada sajen dee, ekj well wachten, bat wie ieescht woaren een Deel Menschen sennen. Ooda ekj well wachten, bat wie ieescht woaren eene groote Grupp haben. Ekj well die waut von dee Moot toospräakjen. Weetst du waut, wacht nich, bat du ieescht een Deel sennen. Fang aun, wan du een hast. Un dan woa wie gonen. Wiels ekj weet, daut dit dietsche Volkj, aul dise Menschen, oh, jo, oba aule Menschen fa Jesus jeworden, daut woat brucken noch mea Menschen, waut doa woaren jo sajen. Un wie sent aula jeschekjt. De Herr sajcht, wie sent jeschekjt. Un doawäajen mott wie gonen. Wan wie daut noch nich seenen, dan mott wie gonen. Un Gloowen haben, daut wie daut kjennen. Un weetst du waut, un wan jie wellen met ons toop gonen, kom met ons toop un wie woaren daut doonen. Oba daut brukt, daut du un ekj Gloowen haben fa something, waut wie noch nich seenen doonen. Nä? Seenen, nich seenen un doch seenen. Em Gloowen seenen wie daut. Wan wie em Gloowen, em Jeist nich seenen kjennen, dan kjenn wie daut nich foadich moaken. Aules, waut du west, daut motst du aul seenen kjennen. Jo. Because daut es, waut Gloowen schauft. Du sitst daut enne Tookunft. Un du sitst, daut es mäajlich, daut es Gloowen. Wan du sajchst, ekj kaun bloos nuscht seenen, dan kaun, daut es nich Gloowen. Seenen, nich physisch seenen kjennen, oba em Gloowen mott wie daut seenen kjennen, om daut foadich moaken. That's so powerful. Un ekj docht hia bät aun, woo daut hia krakjt bie stemmt, von Fausten un Bäden. Wan irjentwäa mott em Gloowen gonen, daut es, wan wäa fausten deit. Waut enne Welt kaun daut een Unjascheet moaken, wan wie fa 21 Doag nich äten doonen, daut daut lota wudd een groota Säajen sennen? Come on. Daut wudd jeistlich waut Unjascheet moaken. Like, en ons Denkjen hia denkjen, like, 21 Doag mol nuscht äten un waut kaun een Unjascheet moaken? Oba weetst du waut? Daut es, du deist somebody oppjäwen. Un daut es, wua Gott kaun aunkomen un een Shift jäwen en dien Läwen. Because wan wie ons nich waut oppjäwen, dan daut es, wua Gott nich kaun waut doonen. Ekj haud daut latst aul eemol, oba dis kjliena Jung, dee must twee Fesch un fief Broot oppjäwen, waut sien Äten wia. Daut jeef hee opp, soo daut 5000 Stekj äten kunnen. Un weetst du waut, du un ekj, wan wie waut oppjäwen, dan daut es, wua Gott kaun waut met doonen. Oba wan Menschen nuscht oppjäwen wellen, krakjt soo aus met daut Jelt un aules, daut hab ekj aul soo foaken jesajcht, oba daut deit daut aula. Wan du nich oppjäwen deist, dan kaun Gott nich multiplyen. Gott well die daut jäwen. Peter haud daut jistren uk, wia sea powerful, waut hee sajen deed. Dee sajcht, wie motten eemol waut oppjäwen, soo waut Gott kaun doa met doonen. Nich wäajen Gott daut fälen deit, oba die fält daut. Jeff mie. Jo. Jesus, dee neem daut un dankt un jeef trigj. Come on. Un wan Jesus daut ieescht enne Henj jehaut haft, Dan es daut himmlisch. Dan kjemt daut vom Himmel. Un soo lang aus wie daut hia bloos enne Henj haben, dan es daut gaunz weltlich, kjemt von de Ieed. Un wan Jesus daut haft enne Henj jehaut, dan kjemt daut vom Himmel. Un Kolossa sajcht, beschaftich junt met de Dinja vom Himmel. Daut es soo powerful. Weetst du waut, un nu jrod mie faul daut hia bie. Like, Gott fält daut nich aun Äten, oba ons fält daut. Du, wie mau wie oppjäwen. Soo, wie kjennen jesäajent woaren. Wan Gott fält daut nich, daut wie nu woaren 21 Doag nich äten, daut dee nich waut äten kjrieen. Jie seenen, woo aula wie motten em Gloowen waundlen, wan wie nich doonen, daut moakt aula kjeen Senn nich. Oba weetst du waut, dee weet, daut ons fält daut, doawäajen sajcht hee, faust un bäd, aundasch woaren dise Dinja nich passieren. Jesus säd daut, un wie jleewen daut, un wie läwen daut, un wie seenen daut, un wie woaren daut wieda seenen. Un doa frei wie ons bloos soo sea too. Un ekj well die bloos vondoag sajen, komm met ons toop, wie woaren daut derchfieren. Un wan du noch nich hast bat hia jefaust, doo noch een poa Doag. Komm dan, daut es nich too lot. Nä, du kaust een Dach, wan dien Gloowen nich wieda rieekjt aus een Dach, doo nich jleewen, nu mott ekj twee, dree, vea, oh, aundasch es et nich. No, fang aun to wausen. 100 Prozent. Because wie haben velangt emma bloos een Dach. Jo. Wie ons meenen, ons denkjen wie nich mea bie twee ooda dree Doag. Oh, no. Because wie doonen wausen, wie doonen nich von groot aunfangen, wie fangen von kjlien aun. Un nich Vedaumnis doa nenloten, because Vedaumnis kjemt nich von Gott. Jo, weetst du, en ons meent, daut schauft twee Wäaj. Twee Wäaj schauft daut. Daut schauft äwa de beese Wäaj, es dit uk äwa dän gooden Wajch. Weetst du, daut es een Elefaunt. Een Elefaunt, wan see dän doonen aum Been aunbinjen, un wan daut een kjliena Elefaunt es, dan doonen see een Pol haben, un dan doonen see dän Elefaunt aunbinjen, daut de Elefaunt nich doa fuat kaun. Un weetst du, un dan prooft dee mea un mea, dee kaun doa nich fuat. Un dee loten dän aunjebungen, bat daut een groota, stoakja Elefaunt es. Dee kaun aules kaun hee omdreien, wan dee wudd eemol doa aun dän Tag, dan wia dee aus doa fuat. Oba weetst du waut, von kjlien aun haft hee sikj daut meent nenjesat, ekj kaun dit nich. Un bat dee groot es, weetst du waut, daut es een groota, stoakja Elefaunt. Un dee woat kjeenmol dän Pol proowen fuat to rieten. Un dee wudd daut oba sea goot kjennen. Eena es hia. Eent es, de beese Wäaj, dee doonen daut soo dit, wie haben soon Denkjen, daut wie daut nich kjennen. De Diewel well haben, wie sellen daut nich kjennen. Oba de aundre Wajch es, wan wie em Gloowen verwoats gonen, dan, wie woaren emma stoakja un emma stoakja un emma stoakja. Un weetst du waut, dise Dinja, dee woaren emma kjlanda fa ons, emma kjlanda. Un doawäajen kjenn wie opp eemol Dinja doonen, waut wie aundasch nich wudden kjennen doonen. Oba weetst du waut, ons Mind fangt aun jrata to woaren. Wie fangen aun jrata to denkjen. Wie sent soo väl mea. Aha. Waut jesajcht, wie brucken ons Mind mau veleicht 16, 18 Prozent. Krakjt. Un daut, de Sind steit em Stich. Jo. Daut sindliche Denkjen steit em Stich. Wie jleewen, ekj saj mau, Elijah kunn soo sea rannen noch dolla aus de Boag foaren kunn. Dee wort bloos extra opp eemol een supernatural power jejäft. No, dee docht hia verbie bie dise Welt. Daut es en dän Mensch bennen. Oh yes. Oba de Sind beharscht daut. De Sind haft ons blint jemoakt. De Sind helt daut wajch, daut wie nich mea denkjen, soo aus wie denkjen sellen. Un doawäajen bruck wie Gloowen. Gott es een Gott vom Gloowen. Gott säd un dan wia. Gott must daut jleewen, waut hee säd. Un krakjt soo mott wie daut jleewen, waut wie sajen. Un doawäajen mott et hia oppleien, daut wie bloos dit woaren sajen, dan saj wie Gott sien Wuat, un dan hab wie, sajcht Jesus, waut wie sajen. Come on. Soo, wie kjennen nich bloos ons utdenkjen un aule Sorten, woo waut han sajen. Wan daut nich met Gott sien Wuat oppleint, dan halpt ons nuscht. Wie motten Gott kjanen lieren un em Gloowen räden un dan hab wie, waut wie räden. Dan weet wie, waut hab ekj dan nich mea? Because daut Läwen es gaunz oppjemixt met Sind un Diestanis. 100 Prozent. 50 ooda noch 90 Prozent Sind räden, Sind denkjen, Sind spräakjen, 10 Prozent veleicht Gott sien Wuat, nu weet ekj daut aules soo. No, daut woat nich schaufen. Wow. Soo lang aus wie nich woaren ons Denkjen ernieren met Gott sien Wuat un denkjen soo aus Gott denkjt un räden soo aus Gott rät, wie woaren weinich en ons Läwen seenen. Dan pracha wie: Gott, erhia mie. Weetst du waut, wie haben daut en onse Henj jekjräajen to rejieren. Reema sajcht, wie sellen em Läwen un en Jerajchtichkjeit rejieren. Un doawäajen doo wie bäden, wie doonen bloos met Gott en agreement komen, envestonen sennen met sien Wuat un räden sien Wuat em Gloowen, dan hab wie, waut wie sajen, sajcht Jesus. Wow, 100 Prozent, 100 Prozent. Un doawäajen kjenn wie daut bloos seenen, ons Denkjen mott fangen aundasch to denkjen, daut mott groot denkjen. Ekj weet daut, un weetst du, onse Tung es Läwen ooda Doot. Krakjt, because ekj weet, un ekj haud nich jeräakjent, dit hia to sajen, oba weetst du waut? Eemol, wan wie doa fa 21 Doag fausten, daut haft groote Meetings jejäft un daut haft Menschen kjeemen toop un dee säden, daut jeit nich mea, daut dee fa 21 Doag nich jejäten haben. Oh, oba daut es soo groot. Ekj weet, Primus un aula kjeemen toop un säden, daut jeit nich, Boat 41 Doag fausten. Weetst du, wuarom daut nich jeit? Because du denkjst noch soo kjlien es. Ekj well kjeen nich raufranen, de Bibel sajcht, daut de Mensch denkjt soo es. Jo, un wie räden jistren von, wie de Kjoakj räd wie von, weetst du waut, du sajchst, ieescht eemol, wan ekj von zemorjes bat Klock 3 nich jejäten haud, ekj docht gaunz secha, nu woa ekj boolt met Jesus toop sennen, ooda met dän Diewel, ekj hab mie noch nich bekjieet. Weetst du waut, ekj docht, meist nä, ekj wudd stoawen. Soo kjinjrich stalt Mensch sikj dan opp. Grusam. Soo mol seenen, woo kjinjrich daut es jewast met John. Wan dee nich Klock 12 kunn Äten haben, na, waut nu? De Klock es 12, ekj mott äten. Mie hungat. Weetst du noch nich, waut de Klock es? That's right. Weetst du waut? Dit es waut kjinjrije Menschen doonen. Un nu kjenn wie, nu moakt ons frie, wan wie fausten dan. Jo. Lot noch waut to äten stieren, nä? Nu kjenn wie no El Paso foaren, hungrich bliewen, bat wie bie El Paso sent, kjenn wie äten. Ah jo, un dan motten wie quesadillas äten un wie mau, oba noch nich, wie wudden dee vehungat sennen. Weetst du, daut Läwen, daut kaun soo changen. Wan wie von dise Welt. 100 Prozent. Wie räden von een Fräd, waut een Mensch nich kaun vestonen. Aul dee, dee wadajebuaren sent, von disen Fräd räd ekj. Aha. Oba daut es een väl deepra Fräd aus bloos daut du woascht nich no de Hal gonen. Come on. Daut es een väl deepra Fräd aus nich bloos no de Hal gonen. Äwa jieda Dinkj Fräd haben, äwa Äten Fräd haben. Wan wie wajchfoaren, daut, wan wie nich en de Stund äten kjennen, that's okay, wie haben Fräd. Wan wie waut aundret doonen, wie sent soo drock, that's okay, wan daut von de Stund waut lota woaren, wie haben Fräd. Jo. Fausten brinjt Fräd en ons Läwen nenn. Un wäajen waut? Wiels ons Charakta woat jebut. Un wan ons Charakta woat jebut, dan sent wie opp eemol oppjewossen, dan opp eemol sent wie nich mea dise kjliene 3-joaje Kjinja, waut doa fuaz utflippen, wan wie nich onsen Wajch kjrieen. De mieeschte Trubbels, waut jie en june Famieljes haben, sent wiels jie flippen fuaz ut, wan nich jun Wajch kjrieen. Come on. Dan mott aunfangen to fausten un to bäden. Dan woascht aunflippen. Jo, dan woat et flippen, aundre Wajch dreien. Dan woat et aunjeflippt. Selfst vejäten. Jo, dan woat et hia kjenn wie von sooien. Oh, 100 Prozent. Nich bloos opp eene Städ, opp doa. Väle, väle Städen. Pepsi. Wan de Pepsi doa nich opp Meddach reed stunt, dan flippt et wada ut. 100 Prozent. Doo mie nich aules exposen hia von die. Come on. Nä, wie sellen ons frie, soo frie woaren. Jo, no, mie bodat daut nich. Wan ekj woa bloos, woo ekj nu sie, ekj sie soo dankboa doafäa. Jo, daut es, wie kjennen emma von dän Näakjsten väl wada sennen aus von ons selfst. Oba ekj weet bloos aun John. Jo. Daut utjeflippt äwa jieda flitste Bietzje. Kjinja, hia, 3-joaje Kjint, jumpt derch dän Dak, wan nich aules kjricht, waut hee well. Jo, that's crazy. Un ekj weet ieescht emol, wan wie no de Kjoakj foaren, right? Ekj saj fa ons, Kjinja jumpt gaunz derch dän Dak, woaren dan noch nich jun Wajch kjrieen. Jo, wan wie no de Kjoakj foaren, un wan daut noch mol een kjlien bät lota woat, weetst du waut, ekj weet emol, wie wie no de Kjoakj, daut jeef even een Accident opp dän Hoff bowen. Soo sea Hunga dän Meddach. Dee wullen die aula vom Hoff rauf, soo bosich aus daut jinkj, een poa Minuten wieda wia aul kjeen Stoff opp de Gauss to seenen. Dan wia aules tus, dan eet de Meddach. Daut es kjeen Charakta. No, weetst du, nu daut wie sea foaken aum Sindach, wie foaren Klock 3 äten. Väl mol. Jo, wie, väl mol, meist emma. Wäajen daut woat soo lang, daut diat soo lang duaren, soo nich, nu daut wie oba dan, wan wie äten doonen. Oba weetst du waut, dit well wie bloos sajen, du kaust mea, du hast mea. Du woascht veendat. Un go mootich verwoats un lot die transformieren von Jesus, daut du nich woascht dise Welt dien Har sennen, oba Jesus woat dien Har sennen. De Bibel sajcht, wie sellen nich jlikjjestalt sennen met dise Welt. Un dit es een goodet Dinkj, goodet Dinkj, om daut wie ons von de Welt losrieten. Weetst du waut? Un dit kjemt mie hia nu jrod aun. Ekj deed, ekj jefaust jemals haud, mie jaumad daut sea äwa Moses. Daut kaun ekj nich jrod hia seenen. Daut Moses 40 Doag wia aum Boajch jewast, wia met Gott toop jewast un haud nich jejäten. Ekj docht, woo sea waut dän jehungat haud. Un woo schlajcht waut dän daut jegonen haud. Un dit haud ekj noch kjeenmol jedocht, nich, aus nich jrod. Because mien Denkjen wia aun Äten. Mien Denkjen wia nich aun Gott. Un nu kaun ekj seenen, waut Moses jedonen haud. Waut haud hee? Dee haud Jemeenschoft met Jesus Christus, dee haud Jemeenschoft met Gott, met dän Voda. Un, jo. Un waut deed hee? Dee neem sien Broot von doa. Sien Äten wia dän Harn noda kjanen lieren. Un daut es waut ons uk saul sennen, nich? Amen, amen. Soo. Un dan, wan wie schwoa froagen sent met Fausten, dan woa wie ons beharschen. Jo. Because daut, ekj haud et beläft, oba wia ekj, well ekj trigj met, de Bibel sajcht von Supa un Fräta. Un wan wie onneedich fräten, daut es fräten, wie sent krank en de Läw. Un waut deit daut onneedich fräten? Ons krank moaken. Wie kjennen nich kloa denkjen. Wie woaren opp eemol, wan wie onjeduldich sent, dan mott Äten sennen, ooda wan wie doll woaren, dan mott Äten sennen. Daut es krakjt soo doamet, aus wan een Supa sikj aunjewant haft, Stöcke to drinkjen. Soo, woa wie sober sennen, woa wie nich loten trigjlopen, waut wie nu von frie worden sent. Dit es een dagdäajlichet Läwen, daut wie nich trigjlopen. Un eena säd, ekj denkj, besonda mott ons dit sajen, de Har haft ons beroopen fa dit dietsche Volkj, daut dee woaren frie kjennen woaren. Un wie motten denkjen, wan wie 1000 Menschen wudden wellen jebät haben, waut brukt daut? Sea väl Energy. Jesunda Kjarpa. Un jesunda Kjarpa un daut goot doonen. Un daut, waut du fa beroopen best, die fält een jesunda Kjarpa. Die fält Energy. Un weetst du waut? Ekj hab nu jrod een Deel Energy. Ekj kaun verwoats gonen. Bie ons felt sikj daut mea ut, oba jistren best enne Kjoakj, ekj weet, ekj haud sea väl Energy. Wuarom? Because ekj haud mienen Gloowen nich opp dise Ieed. Ekj haud am nom Himmel jewäsen. Un weetst du waut? Nich daut ekj nu hia nich aules toop hab. Wan jie mie kjanen lieren, jie weeten daut sea goot. Ekj kaun noch een Deel Dinja, wua ekj mau schaufen, oba ekj saj bloos, wie kjennen mea doonen aus wie jleewen doonen. Un daut woa wie hia bloos kloa haben. Daut wie ons Gloowen loten rising. Jo, un de Har, dee weet un dee woat ons mea jäwen doonen aus wie Gloowen haben. Un fokus nich aun waut du nich hast. That's right. Lot daut wausen waut du hast. Come on. Un wan wie daut wausen loten waut wie haben, woat aul daut aundre auffaulen waut wie nich wellen. Daut waut wie nich wellen, wan wie doa aun fokussen, dan wausst daut. Oba wan wie woaren fokussen aun Gloowen aun Jesus Christus, de Dinja vom Himmel. Jesus säd, lot dien Wellen jedonen woaren opp de Ieed soo aus em Himmel. Soo, wan wie daut loten jedonen woaren, un dan woat aul daut aundre Junk woat auffaulen. Amen. Weetst du, waut mie soo latst emol sea wichtich wia? Gott, dän ieeschten Dach, wan hee Licht un doa opp de Ieed nopp kjeem, dän dredden Dach kjeem de, actually de Sonn opp de Ieed nopp. Oba wan dee daut deed, dee kunn noch een Deel Dinja seenen, waut doa fält to doonen. Oba dee celebrate waut doa jedonen wia. Sea väl, wie doonen nich celebraten waut jedonen es, because wie haben seenen too väl waut doa noch fält to doonen. Wie haben nich soo schwoa met waut doa fält to doonen. Oba wie haben kjikjen waut Gott aul jedonen haft un celebrate. Un ekj jleew, Ellen haud latst de Bootschoft von daut, go trigj un kjikj no de Bootschoft, daut wie sellen celebraten fa waut doa jedonen es. Sea powerful Bootschoft. Bläda trigj un kjikj daut. Un wie haben bloos doa wieda gonen, wie haben kjikjen waut Gott wieda woat doonen. Un ekj kjikj bloos verwoats un wie woaren hia wieda gonen. Stoakj verwoats gonen, dise Dach, de 16. Dach. Es aul wiet doa. Wie motten vondoag grabblen, woo väl Dach. That's right. Actually, met faith. Jo, wie wisten hia nich krakjt. Woo väl Dach sent wie? Woo väl Dach sent wie? Mott wie mol talen. Wie wieren aum 17., no? Jo. Es soo wiet sent wie noch nich. Un morjen es de 17., soo. Ekj docht, de 18. Dach wia aum Sindach. Un ekj weet daut, mie wia daut ieeschte Mol dän 18. Dach soo schwoa. Un ekj grabbel, woo vondoag daut wia, weetst du waut, ekj woa daut nich schwoa moaken met daut, soo. Daut woat fein schaufen, em Nomen von Jesus. Aules schauft fa dän, waut doa jleeft. Amen. Soo, hat een scheenen Dach wieda. Gott Säajen met junt. Hast du noch waut to sajen? Wie jleichen junt aula, oba wäa junt noch dolla leewen deit, un dee wäa sien Läwen jejäft haft fa junt, daut es Jesus Christus. Amen. Dee leeft junt, dee haft goode Dinja fa junt, dee haft een gooden Senn fa junt, un dee haft Hopninj fa junt, soone aus du die nich mol denkjen kaust. Because dee Hopninj, jo, dee Hopninj, waut de Bibel sajcht, daut es Hopninj, waut du un ekj ons nich vedeent haben. Oba daut es Jnod, daut wie daut kjrieen. Em Nomen von Jesus. Un daut doo wie derch de Krauft vom Heiljen Jeist. Wie haben niemols vejäten, dän Heiljen Jeist de Aunerkjanunk to jäwen. Dee es miene Help un miene Krauft dise Doag. Ekj moak soo kloa, ekj vetal met dän Heiljen Jeist. Jistren wia een Dach, daut ekj opp iernst must entscheiden, mien Kjarpa säd, ekj sie schwak. Un de Jeist säd, nä, du best nich. Un dan säd ekj, Heilja Jeist, daut steit noch emma krakjt soo, aus waut ekj berät haud, ea wie fausten deeden. Wie beräden Jnod wia jenuach fa mie. Soo, ekj neem fresch Jnod aun un ekj sie vondoag wada stoakj. Gaunz stoakj. Un daut es waut du uk motst doonen. Derch de Krauft vom Heiljen Jeist. Wan du woascht daut ut diene ieejne Krauft doonen, Heilja Jeist nich de Aunerkjanunk jäwen, Heilja Jeist es eene Persoon. Jeff dän de Aunerkjanunk un vetal daut met dän derch, wan et schwoa es. Un du woascht niee Krauft kjrieen. Amen. Wow, that was powerful. Amen. Did you receive it? Amen. Did you receive it? Hallelujah. Yeah, I receive it. Yeah. Wie kjikjen verwoats, met junt wieda toop to gonen, dit derchtofieren. Un wan jie hia rom sent, komt morjen no de Kjoakj. Wie woaren een goodet Zemorjes wada haben. Klock 10 zemorjes. Wie haben, komt aul haulf 10, Koffe, Hot Chocolate, een bät drinkjen. Un dan woa wie reed sennen toom derchfieren. Hab nich Angst, no de Kjoakj komen. Doa woat aul nuscht waut Grulijet passieren. Ekj, some Menschen haben noch Angst, en Harn sien Hus komen. Un ekj jleew, wie sent doa noch wilt. Dan lot mie die sajen, wan du Angst hast, Leew drift Angst rut. Come on. Gott es Leew. Soo, wan du woascht wausen en Christus Jesus, dan hast du Leew, dan hast du nich mea Angst. Un dan woascht du kjennen aunfangen Gott to veharlichen, like never before. Amen. Eena säd, wie en Harn sien Hus sent, doa sent wie Famielje. Un Famielje lat kjeen henjen, Famielje deit eena dän aundren opphalpen, un Famielje es gaunz iernst eena däm aundren, wan doa waut fält. Soo, daut es waut wie wellen. Wie wellen daut doonen. Un eemst hat bloos een scheenen Dach wieda, siet stoakj. Un wie kjikjen forward fa met junt wada seenen. Stoakj un entschloten, saj ekj soo. Waut? Stoakj un entschloten. I mean, hia soo dise stoakj un schlopen. No, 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 no. Ekj well nich schlopen, nich groot. Soo sent doll Dinja to doonen. Em Nomen von Jesus. Lot scheen gonen, wie jleichen junt, Gott sien Säajen, un wie wellen bloos noch gaunz kort bäden fa junt, daut jie stoakj verwoats gonen. Em Nomen von Jesus. Ekj bäd Krauft äwa jieda eena, wäa doa fausten deit, daut du woascht an wiesen, waut see kjennen mea haben, un dee waut aul jefaust haben. Ekj bäd Openboarunk en dee nenn. Un aules, waut toojeschloten es, ekj saj toojeschlotene Däaren, dee woaren opjeschloten woaren derch Fausten un Bäden. Daut du woascht kjennen gonen daut utläwen, wäa Gott sajcht, wäa du best. Em Nomen von Jesus. Nemm daut aun, moak dien Hoat op un sie reed fa groote Openboarunk. Sie reed fa Säajen, sie reed om daut gonen utläwen, waut de Herr haft en die aunjefongen, daut woat hee uk derchfieren, wan du daut bloos loten deist. Em Nomen von Jesus. Wie spräakjen Säajen, wie spräakjen Moot un wie spräakjen Krauft. Em Nomen von Jesus, derch jieda een, wäa daut horchen deit. Thank you, Jesus. Gott sie met junt, wie leewen junt, Gott leeft junt mea.